بسم الله. يا رحمن يا رحيم. يا الله، يا منان، يا كريم، يا الله. يا الله، يا منان، يا كريم، يا الله. بهدي الله والإيمان والحب. بهدي الله والإيمان والحب أعيش اليوم والآمال في قلبي، وكل الكون يشهد بأن الله هو التواب والغفار من ذنبي. يا ربي، يا ربي، يا ربي، يا ربي. السلام عليكم. وعليكم السلام. كن لي دائما قربي. بسم الله، يا رحمن، يا رحيم، بسم الله. بسم الله. يا فتاح يا حليم بسم الله. يا الله، يا منان، يا كريم، يا الله. بسم الله، بسم الله. يا الله، يا منان، يا كريم، يا الله. بسم الله. Саготена лорадехьа. Лоалургдола къайла лорадехьа, лоалургдола къинойх лорадехьа, лоалургдола рузкъа лорадехьа. Я Архьамар-Рахьимин, Сайд вола Даьла, тха даьш-ноанош гешт де, тха даьш-ноанош гешт де, тха даьш-ноанош гешт де, тхона гешт де, тха дезала гешт де, тха бусалба лоалахошта гешт де. Амин. Тхо дунен чура тӀехьара де даькъала де, тхо дунен чура тӀехьара дош ла илахӀа иллаллахӀ де. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. فاتحة. Вай ханхо, вай чакхдала низ кхача, Дала вай низ лолда. Дала укх хьамел вича марха къоабал долда. Вай даь сагӀаш, Къуръан дешар, дика хӀама Дала шийгара къоабал деш аьнна болба вай. Тахан бусалба наха гӀадбугаш дола ди да ер, вӀаший гӀадбугаш дола ди да ер. Вай массаза вай хӀара шера-шера даьча беса белха кешам бу вай. Вай хӀанз де дезар фуд, эггара хьалха вай байнача наха, вай мел кхайкабер болаш, سبحان الله وبحمده яхаш йола тасбихь вай кхо бӀаьзза яьккхай из. Иштта вай хоза оазера, муъам хоза бар хьайбе хайна, вай массаза оалаш беса, из болх бе бу вай. Вай вари хьайхе ховш, иштта ший зикара тӀехьа ала, хоза хӀара болх лаьрхӀа болаш, Мухьаммад хьатта, Ӏийра хьатта, Ӏумар озо, берригаш мишта берш. Вай укх сахьате хьоахадергда вай Къуръан дийша хилар, из болх моттиге, берригаш из мел вай байнача нахага дӀакхоачаш болаш, из беркат байнача нахага дӀакхоачаш долаш, Дала укх мархий бетта чухь Ӏасамах хьалхабита болаш бола вай байнача наьха синош кхы Дала Ӏасамаца ма вувцалда уж. Дала ялсмале даржашка совбоахалда уж. Вай хӀанз болх беш бахьан ба, вай тасбихь хьаяккха. Хьачу, Ӏумар, хьачу. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم. آمين، آمين.